Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. قيل للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаре хаьттина: «يا رسول الله», аьлла, «إن فلانة تقوم الليل وتصوم النهار». Цхьа зуда ю аьлла пайхамаре. Дийнахь мархаш луьйцу цу зудчо, буйсанна, тахажжудан хьалхаюьйтуш Ӏибадат деш ю иза. «وتفعل», иштта кхин йолу Ӏамал йо цо, «وتصدق», сагӀанаш доху цо, «وتؤذي جيرانها بلسانها», амма шайн лулахочунна шайн маттаца зенаш до цо аьлла. АллахӀе хьакъ дӀалуш ю иза, буйсанна гӀоттуш ламазаш деш ю иза, сагӀанаш дохуш ю, марханаш луьйцуш ю иза. Амма шайн маттаца шайн лулахочунна новкъарло йоккху цу зудчо аьлла. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم, пайхамаро жоп делла: «لا خير فيها», аьлла. Цхьа а дика дац цу зудчуьнца аьлла пайхамаро. «هي من أهل النار». Жоьжахати ахӀлех хир ю иза аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ЧӀогӀа лоруш ву лулахочун зе дар шайн маттаца. قالوا, тӀаккха вукхо хаьттина пайхамаре: «وفلانة تصلي المكتوبة». Кхин цхьа кхин зуда ю аьлла пайхамаре. Амма шайн тӀедиллина долу фарз ламаз деш ю иза. «وتصدق بأثوار ولا تؤذي أحدا». Амма цхьа сагӀина, нахчий кийсакаш хӀуманаш ло цо. Делахь а цхьанне зе деш яц и зуда аьлла. فقال, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, жоп делла: «هي من أهل الجنة». Ялсамани ахӀлех ю иза аьлла пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Амма цо деш дерг дуккха хӀума а дац, вукхунга хьаьжча. Делахь зенаш деш яц, шайн маттаца а яц, кхишта а, вуьшта а яц. Иза ялсамани ахӀлех ю аьлла пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, а важа жоьжахати ахӀлех ю аьлла пайхамаро.